Bonjour à tous et à toutes. Aujourd'hui, je me propose vraiment de vous lire un poème qui a été, je veux dire, qu'une sœur en Christ a reçu du Seigneur il y a quelques années. Et lorsque vraiment j'ai lu ce poème-là, ça m'a vraiment touché, ça a vraiment touché mon cœur. Et dans ce poème-là, le Christ, Jésus-Christ s'adresse à son épouse. Alors je veux juste dire que si un jour tu as été touché, Jésus t'a touché, et puis que tu as dit oui Seigneur, je me soumets à toi. Et tu es mon Seigneur et mon Sauveur et je veux te suivre. Tu as pris un temps dont tu t'es repenti. Alors tu as été accueilli dans la famille de Dieu. Tu es appelé, tu as été appelé et tu es à ce moment-là enfant de Dieu. Et Jésus, le Seigneur Jésus a dit qu'il revient, il revient chercher son épouse. Alors tu es considéré aussi comme, il vient chercher une épouse, c'est ce qu'il a dit, et il a donné les critères justement de cette épouse-là qu'il vient chercher. Alors, dans ce poème, Jésus nous rappelle les critères. Parce que c'est vrai que nous avons tous, ceux qui sont appelés, ceux qui sont enfants de Dieu, font partie du corps du Christ, mais nous ne sommes pas toutes ou tous épouses. Dans ce poème, je vais rappeler, Jésus rappelle les conditions, il rappelle euh, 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 comment je vais dire, il rappelle ce qu'il faut, je veux dire, pour être appelé son épouse. Alors, je me propose de lire vraiment ce poème et je prie en fait que cela fasse du chemin aussi dans votre cœur. Amen. Toi, mon épouse, je te veux pour moi seule. Je désire un moment d'exclusivité avec toi. Fais-moi entendre ta voix. Dans ton cœur, il y a des choses que je n'aime pas. Je veux toute cette place. Je t'amène au désert de la réflexion et du silence. Aucun bruit, aucune activité ni personne que toi et moi. Là, je te parlerai et je ferai dans ce silence que tu entendes ma voix. Le joyau de l'humilité doit te couvrir. Une sainte crainte de me déplaire doit être ton plus grand atout. Le bijou de la sainteté doit embellir ton cœur et ton esprit. Ô mon épouse, écoute attentivement les désirs de mon cœur. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et me cherche, je l'exaucerai des cieux, je pardonnerai son péché et son pays je guérirai. Tu sais que mon épouse doit paraître sans ride, sans tache, et que je la veux irrépréhensible, irréprochable. Dans ce désert où rien n'est plus pareil, arrête-toi, prête l'oreille, et je parlerai à ton cœur. Je révélerai tes nombreux amants que tu ne soupçonnes même pas, ton activisme, tes projets, tes intérêts, la recherche de vaine gloire qui m'exclut de ton cœur, ta légèreté, ta superficialité et ce manque criant de profondeur. Ô mon épouse, que mon cœur est lourd. Tant de voix, de plaisir, tant d'amants t'éloignent de moi. Reviens, épouse infidèle, reviens toute à moi. Mes affaires, mes intérêts doivent devenir les tiens. Si j'ai fait de toi mon épouse, comporte-toi comme telle. Rappelle-toi, ma bien-aimée, que ton époux est saint et que pour me plaire, tu dois l'être toi également. Écoute-moi encore quelques instants. Tu dois revenir à moi, ton premier amour. Je désire ces qualités, ma chère épouse. Ces qualités qui sont l'humilité. Arrête-toi et sache que je suis Dieu. Je désire une sainte crainte de moi. Je frapperai celui qui ne se repent pas.
et de tout mon cœur, je désire pour toi la sainteté. Alors considère tes voies, ta marche avec moi. Je désire que tu brûles d'amour, de consécration, de mise à part et de sanctification. Ces derniers joyaux, je te les offrirai si tu les désires de tout ton cœur. Car comprends-tu que comprends-tu que de ces joyaux, je te couvrirai et comme tel, je te prendrai. Soucie-toi de ne pas être nu ou taché quand je reviendrai. Éloigne les compromis, la tiédeur, la paresse, la négligence, etc. Reviens à moi, ma chère épouse. Revêt-toi de ta parure comme je l'aime. Dans ce désert, reste calme, ne t'agite plus. Entends ma voix et repens-toi. Je désire bien davantage gagner tout de toi plutôt que de te voir gagner le monde pour moi. Et c'est signé ton époux, Seigneur de tous, de tout. Amen.